ma annan siis kohe värskelt kõige esimese emotsiooni. Ma sain sõita 15,55 kilomeetrit, 24 minutit. Nii jube oli, ma vaatasin enne meeste sõite ja nii õhkred kukkumised olid, et mul ausalt tõmbas nagu seest nii jõedaks ja ma läksingi sõidule lihtsalt niimoodi, et ma põhimõtteliselt värisesin, sest ma nii väga kartsin seda ja kuna ma nii väga kartsin, siis ma mõtlesin, et ma esimene ring korra olen pundi taga, et ma jälgin, mis toimub ja ma ei osanud arvata, et esimene ring juba hakatakse maha jääma ja siis ma pidin nii räigelt tööd tegema ja no ma ikka hullult nägin vaeva ja noh, ma ei saanud punti tagasi, sellepärast et ütleme need viimased 10 tüdrukut, kes olid, jätsid kõik nii pikkasid vahesid sisse. Ehk siis homme olen targem ja päris taha jälgima ei jää, vaatan tänasest sõidust ära, kes kuidas tundus ja selle järgi teen oma valikuid. Et ma arvan, et ma seal pundis oleks ära püsinud, aga taga üksinda jälitada mingi 400 vatiga, noh, seda ma ei jaksanud ja ma mõtlesin, et ma ei taha päris kõike sinna rajale jätta, sest et ikkagi 2 võimalust on veel ees. Täna siis sedasi. Aga ma olen nii õnnelik, et ma tulin, ma olen kohtunud nii paljude ägedate inimestega, kõik on nii sõbralikud, mulle toodi jääkott, meil on mega palav. Ühesõnaga, loodame, et homme läheb paremini ja lähme teeme väikse taastumistiiru. Nii, käes on laupäev, kell on mingi 3:30. Ma olen eilset sõitu või noh, sõidu olematust saanud iga nurga alt analüüsida. Ma loodan, et täna, ma ei tea, ei värise nii väga, julgen rohkem sõita. Aga noh, ega ma sellele väga ei panustaks, sest tegelikult nagu reaalsus on tõesti see, et siin isegi vanusegruppide sõitjatel on tiimirattad, nad saavad võistlemise eest lisatasu juba selle eest, et nad starti tulevad. Ja ma lihtsalt tunnengi, et minu jaoks ei ole seda riski väärt. Esiteks ma olen siin täitsa üksinda, kui midagi juhtub, kes mind aitab, kes mu autoga aitab, kes ja kuidas kõik asjad toimivad. Aga sellegi poolest elamus on vägev, rahvast on palju, õues on väga kuum ilm, ma käisin just, ostsin sukkasid ja mul on taga jääd, et jääd panna endale igale poole, sest et tõesti hullult kuum ja niiske on. Ja no vaatab siis, mis täna saab ja võib-olla siis homme üldse stardi asemel teen midagi muud, mingi muu trenni ja naudin korraks seda päikselist ilma, et täna tegelikult ei ole väga päikseline, aga on lihtsalt väga soe, umbne niiske. Aga homme lubab siis täielikku päikselist ilma ka. Et vaatame, mis saab. Ma selles mõttes ei ole täitsa alla andnud, aga ma tean, mis on kõige selle hind ja ma ei lähe riskima. Nii on. Nii, 4 tundi on möödas minu eelmisest update'ist ja ma võin öelda, et täna sõitsin ikkagi normaalselt. Sõitsin pea pundist terve ja punt oli üsna suur, nii et jäi finiši peale 2 kurvi enne lõppu, siis lasin jalas sirgeks, sest et ütleme seal finiši sirgel on tegelikult kõige rohkem kukkumisi. Mis siis oli? Täna sõit tegelikult oli kohe kiirem, aga rohkem oli sükest stop and go asja, sellepärast, et me sõitsime vahepeal nagu hästi laias pundis, aga siis kurvis tõmmati hästi kitsaks. Ma ütlesin küll, et on hästi sile rada, aga tegelikult siin oli süke väike tõus ja me sõitsime seda lõpuks nii palju, et tuli ikkagi üle 200 tõusumeetri, mis nagu selle 38 kilomeetri peale on päris arvestatav. Mis veel? Meil oli üks väga hull kukkumine, niimoodi, et alguses oli neutraalring ja siis pandi täitsa ikkagi sõit seisma, sellepärast, et see tüdruk lamas seal. Et siis me saime korra isegi, pidime täitsa seisma jääma. See oli huvitav ja noh, ma ei saanud vahepeal nagu mitte midagi aru. Siin on ju see ka, et kui sul on nagu tehniline või kui sa kukud, siis sa saad minna boksi ja siis sa saad järgmine ring nagu jätkata sealt, kus pooleli jäi. Aga ma ei tea, vahepeal minu arust need tüdrukud lihtsalt keerasid boksi nagu puhkama ja siis tulid tagasi. Ühesõnaga, ma täpselt sellest süsteemist aru ei saa, aga mul on hea meel, et kui ma julgen, siis ma jaksan. Ühesõnaga, no jah, eks ma siis ikkagi vast tulen homme ka starti ja loodan, et on veel rohkem minu päev, kuigi homme on selles mõttes hästi vastik, et
homme ongi see tõus ja laskumine ja laskumise lõpus on siuke vastik kurv ja kuna see tee on betoonplaatidest pandud, siis seal all on nagu see siuke auk, et see on veits ohtlik. Ja kusjuures täna minu arust tee oli parem kui eilsel rajal, aga täna oli päris paljudel oli flatte. Ühesõnaga, here you go. Kõike saab, kui tahad. Ma viimased 24 tundi olen põhimõtteliselt iseenda terapeut olnud, enda vaimse poolega räigelt tööd teinud, mõelnud, mida ma siis nagu tahan ja mida ma ei taha, et ühelt poolt ma nii väga tahan siin olla, tahan sõita, mulle meeldib see kriteerium elu, teiselt poolt nagu ma ei tea, ma nii kardan, aga ma vist sain enda jaoks nagu aru sellest, et minu kõige suurem hirm ei ole mina ise või ma ei karda seda, kui mul on põlv katki või mingid kohad katki, aga ma kardangi seda, et mu ratas, et sellega juhtub midagi ja see on nagu nii haige tunne ja ma ei tea, ma ei kujuta ette, mis tunne on nagu võistelda, kui sul ei ole seda stressi, et sa pead kogu aeg oma nagu varustuse eest ka selles mõttes nagu hoolitsema või et jah, ma ei tea. Tuleb lihtsalt nii rikkaks saada, et rattasõit nagu, jah, ma ei pea muretsema selle pärast või ma ei tea. Aga täna oli vähemalt toredam, mind võeti nagu rohkem omaks, sest et ma ütlen, see stardikoridoris passimine on hästi pikk ja siis seal saab päris palju jutustada. Eile ma olin nagu mingi veidrik, aga täna oli juba chill. Ühesõnaga, puhkama, taastuma, homseni.